Hvar lét ég hann aftur? Hérna er hún! Hljómandi gott. Ég hélt ekki að þú hefur áhuga á svona hlutum. Ævintýri í draumalandi. Þessi staður. Þetta er Óskabrunnurinn. Hann er í skóginum, hérna rétt hjá. Hefurðu aldrei prófað að... Ég trúi ekki á svona hluti. Býr Títanía þarna? Já, það er sagt að þetta sé svona staður sem að... Farðu með mig þangað. Ég verð að hitta þessa konu. En Títanía er ekki kona. Hún er álfur. Eða nánar tiltekið álfadrottning. Einmitt. Og ég er afturganga. Heldurðu að ég sé hálfviti? Álfar eru ekki til. Heyrðu, ekki reið. Hún er frábær. Á! Ég er hræddur að veikindan sé á andlegum toga og þess vegna kemur læknisfræðin að litlu gagni. En... Hann hefur misst lífslöngunina. Hann endurtekur bara sama nafnið í sífellu. Hvaða nafn? Títanía! Ég skal finna hana, pabbi. Ég lofa þér því. Demetrius, geturðu komið með mér í ferðalag? En af hverju einmitt í dag? Ég get útskýrt það. Í gamla daga fögnuðu álfar og menn sumarsólstöðu saman á þeim eina degi sem heimar beggja sameinuðust. Trúirðu þessu í alvöru? Auðvitað, en þegar árin liðu hættu mennirnir að mæta á staðinn. Þeir gleymdu því að til væri töfraheimur. Jónsmessunætur hátíði breyttist og uppruni hennar varð að þjóðsögu. Bölvað bull. Bíð eftir mér! Jæja þá. Farið burt, lélegu hljóðfæraleikarar. Sjáuð ekki að drottningi þarf að hvílast. Hvað sagði feita arðan? Ég sé hana hvergi. Hvað er þetta að gera? Ég er ekki feit. Ég er bara svona þrekin. Afsakið hljóðfæralekarana, yðar hátign. Það hafa verið fáar fréttir til að syngja undanfarið og þeir eru svolítið ryðgaðir. Það eru manneskjur við hlið Draumaland! Hættu, Bolla! Sagði hann manneskjur? Nei. Hann sagði tannseskjur, eða kannski bannhestur. Þetta er einhver að villast. Áður fyrr sameinuðust menn og álfar í draum sínum og eldu þannig ástina. Það er þeim að kenna að gleyma okkur. Við höfum sjálf gleymt okkur og okkar sönnu náttúru.
Ef við veitum ekki mönnum innblástur lengur, þá verðum við að gera eitthvað. Eitthvað annað en að leggjast í leti? Gott og vel. Ég segi svartálfunum að taka á móti mannfólkinu. Og þetta dugar á margar litlar flöskur. Það stránglega bannað að selja galdra í töfraheimum. Konungur álfanna ætti að vita það. Þetta neyðartilfelli. Jurt til að vinna ástir. Hún þroskast bara við sumarsólstöður og ég verð að hafa birgðir af seiði sem endast allt árið. Ástarjust hvað? Þvílík della. Nei, alls ekki. Hún óskeikul. Örfáir dropar á augnlokk þess sem þú elskar og þá ást hans til þín með gulltryggð. Þér veitir nú ekki sjálfa smá örvun. Ég skal sýna þér örvun, góði! Skemmtilegt hvað alltaf í góðu skapi. Og talandi skapgóðar meyjar. Hefur hún Títanía séð að sér? Sendi hún þig til að biðja mig að flytja aftur heim til sín. Þú ert alltaf svo fyndinn. Saknar hún mín ekkert eftir allan þennan tíma? Talar hún ekkert mig? Ég hef verið í strangri megrun. Hvað meira get ég gert? Fara að vinna. Það þýðir ekkert. Manneskja mín trúir ekki á álfa. Hún efasemdarmanneskja. Efasemdarmanneskjan mín komin hingað. Nú komið að þér að gera það sem þarf. Helena. Ég trúi því varla. Ertu nokkuð að gabba? Já. Segðu Títaníu að þinn mikli óberon skuli fá Helenu til að trúa á drauma. Í boði hússins. Þessir peningar tilheyra ekki þér. Þetta eru annarra manna óskir. Allt í lagi. Þessi tilheyrir þó mér, það ekki? Draumur minn rættist. Ertu viss að það sé hér? Já. Þessi staður. Ég var skrítin að halda þetta gerði gagn. Ég hefði ekki átt að hlusta á þig. Síðasti peningurinn minn. Óskaðu þér allavega. Byrja nú aftur þessi vitleysa. Gerðu það nú. Þú kastar honum yfir öxlina og óskar þér heitt. Minn! Æ! Hey! Sjaldgæft að sjá lukkutröll í svona vinnu. Þvílík tilhlökkun. Ég fæ hitta manneskjuna mína. Ætti ég heilla henni með þessum gullfiski? Eða kemur Pétur út, hann átt að lauk með fjöldalaga. Það voru ekkert breyst. Þetta mitt. Djásnin mín. Ef þú vilt virkilega heilla einhvern, ekta ensk þoka frá London. Og hún á engan sinn líka. Þoka? Með henni getur manneskjan þín búið til rómantískt andrúmsloft með ástinni sinni ef tækifæri gefst. Eða flúið óvini sína ef þannig ber undir. Og af því að þetta þú, þá færðan á vægu verði. Og ég læt fylgja með því kaupæti þennan pakka af ljósormum beint úr skóginum. Þau eru hér. Lærðu nú af mér. Tveir! Verið velkomin
í töfra heima. Ég heiti Oberon og ekki gleyma. Ég kóngurinn, ryggi ykkur inn, drauma smiðurinn. Og ef þið viljið skal ég ykkur teyma. Ástargaldur eða rómantík, mín töfra siður engu lík. Halló, ég Fraki, lukkutrota Naki og þó ég núna rappi ég hrifst af Klappi? gömlu Raki. Ef þið fylgir mér, margt í heimi hér, skal ég ykkur sína á að klappa fína. Kynja vera mína, ykkur þína, enga pressu þó allt fari í klessu. Ég framleiðandi drauma og kalla ykkur auma. Ef þið ekki fylgir mér, þið bara villist hér. En alltaf munið það að ef þið ekki fyrir sólarlag komið ykkur burt og heimi þessum, þá komast ekki burt, nei aldrei meir. Þá komast ekki burt, nei aldrei meir. Þá komast ekki burt, aldrei meir. Þetta allt eitt sjónarspill. Mér líkar ekki þessi staður og ég treysti ekki þessum montna ístrubelgi. Það væri best ef við kæmum okkur aftur heim. Nei, ekki strax. Geturðu fylgt okkur til hennar? Ef þinn móðgar mig, ljúfan. Enginn betur en ég til að fylgja ykkur til Títaníu. Hún mun fagna okkur opnum örmum. Hún dýrkar mig, skilurðu. Lést einhver taka á móti mannfólkinu? Já, allir nema fína kallinn með froskaandlitið. Hann var ekki á listanum. Hvað stúlkuna snertir, ég finn nú bara til með henni. Að vera í fylgd með Oberon. Oberon? Heitirðu Oberon? Hvernig var hann? Alltaf alveg eins. Hrokafullur, latur og montinn. Ekki að furða þú vísaðir honum á dyr. Þú sagðir honum ekki. Ég? Nei. Ég vil ekki neitt sjá mig svona. Tími til að fara. Já. Far þú undan. Ég kem rétt bráðum. Nú, ástarský byrgjanir sín. Ég hef bara auga fyrir þér, mustarðskorn. Eigum við að synda yfir? Það önnur leið, trúi mér. Viljið þið giska? Jæja, ég opinn fyrir tillögum. Nú, láttu þið dreyma. Jæja þá, hér vísbending. Vini sjö á ég góða. Allir eru sem eitt. Ef þú þá ekki snertir, þeir segja þér ekki neitt. Erum við í gátuleik? Ég kann einmitt eina, meðan áin sefur. Þá hægt að drukna. Hvað þá? Hvernig vissirðu svarið? Demetrius, þú ert martröð! Segðu þetta ekki, þetta orðið bannað. Af hverju? Það mjög hættulegt, stórhættulegt. Síðast þegar þetta var sagt, þá lá við að við mistum allt. En tölum við ekki um það. Nú skulum við skemmt okkur. Betra væri að snúa við og skilja börnin eftir í skemmtigarðinum. Engin önnur leið? Svana, það eina sem þarf smá ímyndanarafl. Komdu. Hlustaðu ekki á hann. Þetta fásina. Ég hjálpa þér. Þú verður að gera sjálf, mín kæra.
Farðu varlega. Þú ættir að tjóðra gæludýrið þitt. Hæ? Hey! Standi nú þétt upp við vegginn. Missið ekki sjónar á stígnum. Hvað er Lísander? Að leika við litla dýrið. Áfram nú. Hvaða hljóð var þetta? Kannski náttúruhljóðin? Hjálpið mér! Hjálpað mér fljótt! Nei, ekki þú! Þú ert ekki í aðstöðu til að velja. Er allt í lagi? Já, ég veit ekki hvað gerðist. Eitthvað flæktist í fætunum á mér og ég datt og... Þú varst mjög hugrakkur, Demetrius. Ég kem sífellt á óvart, prinsessa. Og þú ættir ekki að þvælast fyrir fótunum á fólki. Og þú farðu varlegar. En ég... Vel mælt, félagi. Þú hefur ekkert breyst öll þessi ár, ert ennþá bara spilltur krakki. Þetta er frá mér til þín, til að bjóða þig velkomin. Þetta er flaska með þoku til að búa til rómantískt andrúmsloft með óvinni eða flýja frá ástvini ef svo ber undir. Takt hana, gerðu það. Takt hana, hún er handa þér. Gott og vel. Kæra Helena, viltu þiggja þessa gjöf? Hvað er þetta? Flaska af andrúmslofti til að flýja frá rómantískum óvinni sem gerir þig ástfangna. En... ef það myndi gerast. Hvílíkt endemis rugl. Nei, ekki opna! Alveg eins og ég sagði, bara tóm flaska. Nú er nóg komið af leikjum, takk. Jæja, ég sé þó ekki bumbun á mér lengur. Verið kyrr til að týnast ekki! Köllumst á eftir númerum. Oberon, Númer 1! Lukkutröll. Má ég vera númer 3? Það er nefnilega happatalan mín. Nei, númer 2. Lísander? Númer 3! Ég mista því. Demetrius, ertu þarna? Ég held að við séum búin að týna honum. Við týnum þér ef þú farð ekki númer. Þriðsvarsinnum breimaði fressin. 3 skipti og 1 góldjúpfiskurinn. Harpnýjan hrein. Nú er stundin. Náladof í fingurgómum segir mér okkur nálgist mannvera. Við höfum beðið þín lengi.